bo parani khatai bo mung tamo Ani mungkai April Deborma gangai khwaijun ajun bahai tini oro preparation bo mahai nawai bekan kahumno kai bisat rasa mung rok serni khaijak serma to kaitham serka kai tham geni ni a kai tham ni bisingo ni kaini marjun kai ni mar sabna ta abani bisingo ni favorite je tabo oro rasap na mo sung mani a rasap mung ke bomo saji bai ber kasa sachi bai bo ya tham ni rasap mung mani am bai shurubin surobi na kisah heneri da mano order samhe साजी बानी बोयार कचा खिली लंखा दु आनी खापा साजी बानी बोयार कचा खिली लंखा दु आनी खापा बारी मत साजा होमो खोमानी खरं सारे रिंजा दक्षा तंगी सजाय रवा आनो इमानी साजिबाय bahai aro ke nang music bai da mar sap nai na hai no म्यूजिक बाय मार समय music bai mar sap nai na bo mahai wan su समय नहीं आपने khamia khona sau phai khalo go माँ भाई in ma phai na ba ba thamai काचिम छोरानी कृष्ण कुमार पाठक Ambo district lai mana? ढाईजो Doi. Nang thang lai je galarao no nang tang tang kai bisa jana ko sabi no je ko non se dar sakte. आनो काइथम गानो जाबिखा Abo tai se reject kare sabi na ko. kaisa ni kaisa je favorite har sam mung ni bisingo ni kaisa je favorite tong mani amono bisa shot kai rasap nai Nini bagno Shenam jakhna Ani bagno Shenam jakhna Tini ke bahai ma tong na tini nang tini to 40 jon ani bisingo tini to 15 jon ase select nai. Baki tai 25 jon to eliminate nai. Tini bahai ma tong nang tini ti rati kino. Anda to excited titikino to shamia unslated talented tamu saiga nanda Nang tini eliminate ngi thangi phano nang bom hai ma tong. eliminate dong khai tong kha hai pa nate try khai nai Ti kina ni khop da ba. hai ko shamia sau phai khalo go ni ani papa khai ka khorok busuk rok tini oro participant khainai bo mahai Actually, sengtinin simi sini gala process sengnai Tibra Idol 2023. Tai gala process to sini total sini 40 jona. Apa jono 5 jona khaini select khai dikia. Hingga 40 jona borok tinin simi gala ni processing sengnai. To gala processing total gala by sing tini by kana sali solinai. To o period borno performance khaijanai borno taisa oran sing competition nai. Abur se segan sing tini borno isuda jora nazar borno bagi tini tongnai borok goro pura heavy ka jotono ge demo program rok singo jaga khainai borno kisa misa o scale log borni song selection log abur sing tini committee nangine jotono nainai borno ge borni accommodation log borni tonghai sanani bahai bahai sudah karena hasal dong Cina kancun purni tongo Cina yang pajak enggak yang south sini pajak sini tongo borno jai jai ke kaham ke perform khaimanan bagai borni tong thai rok kaham tong thai cha thai nong thai rok jete kaham kaham pe abo khainam bagai tini obo process aisi ke tini ngoro holo borno pura demo tini o jaga borno onek kisu sini guideline rok sing provide khaini khanai rago to music kri khenor chaman tini bahai music tini abun galaraun abun bagai sing full galaraun tini bai khana sing sengnai processing choli tong ta bisingo with sound tongnai sound system tongnai musicians tongnai light sok tongnai judges sok tongnai joton tongnai